Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, crucifié en ta chair. Sauve-nous que te chantons, Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, crucifié en ta chair. Sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Son peuple, le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure l'âge en âge. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Hymne des vendredis, page 22. Nous te rendons grâce, unique Seigneur, toi qui sondes les cœurs, juge miséricordieux. Nous te rendons grâce au Verbe éternel, descendu jusqu'à nous parmi les hommes. Toi le passé, le Dieu voulu souffrir, donnant ton condamné ton impassibilité. Justice que ton jugement, humilité ton commandement. On t'a traité comme un ennemi de Dieu, on t'a enchaîné comme un malfaiteur. Bafoué, méprisé, abandonné par tes amis, tu as accepté une sentence injuste. Pour une parole, tu as été giflé, pour ton silence condamné. Couronné d'épines chargé de la croix, tu as été élevé de terre. Nous te rendons gloire, Père donateur de vie, Fils exalté dans la gloire
vous adorons, maintenant et pour les siècles sans fin. Amen. Psaume 68. Je suis descendu dans les ténèbres de la mort. Au matin que j'entends de ton amour, je suis descendu dans les ténèbres de la mort. Au matin que j'entends de ton amour. Sauve-moi, Dieu, car les hommes sont entrés jusqu'à la mer. J'enfonce dans la bourbe du gouffre et rien qui tienne. Je suis entré dans l'abîme des eaux et le flot me submerge. Je n'ai plus à force de crier, ma gorge brûle. Mes yeux sont consumés d'attendre mon Dieu. Une ombre que les cheveux de ma tête, ceux qui me nuisent sans cause. Et plus foisonnant que ma chevelure, ceux qui m'en veulent sans raison. Cela que je n'ai point dérobé, il me faut le rendre. Oh Dieu, tu sais ma folie, mes offenses te sont connues. Qu'ils ne rougissent pas de moi ceux qui t'espèrent, Seigneur Sabaoth. Qu'il n'ait pas honte de moi ceux qui te cherchent, Dieu d'Israël. C'est pour toi que je souffre l'insulte, que la honte me couvre le visage. Que je suis un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, et l'insulte qui t'insulte tombe sur moi. Que j'afflige mon âme par le jeûne, et l'on m'en fait un sujet d'insulte. Que je prenne un sac pour vêtements, et pour eux je deviens une femme. Le conte des gens assis aux portes, et la chanson des buveurs de boissons fortes. Et moi t'adressant ma prière, Seigneur, en temps favorable. En ton grand amour, réponds-moi, ô Dieu, en la vérité de ton salut. Tire-moi du bourbier que je m'enfonce, que j'échappe à tous mes adversaires. Que j'échappe à l'abîme des eaux, que le flux des eaux ne me submerge. Que la bouche de la fosse ne me happe, que le gouffre ne me puisse dévorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis descendu dans les ténèbres de la mort. Au matin que j'entends de ton amour. Réponds-moi car ton amour est bon. Réponds-moi car ton amour est bonté. En ta grande tendresse, regarde-moi. À ton serviteur ne cache point ta face. Je tremble vite, réponds-moi. Approche de moi, à cause de l'ennemi, rachète-moi.
m'insulte, mes oppresseurs sont tous devant toi. L'insulte m'a brisé le cœur, ma honte et mon affront sont sans remède. J'espérais la compassion, mais en vain, des consolateurs et je n'en ai pas trouvé. Pour nourriture, ils m'ont donné du poisson, dans la soif, ils m'abreuvaient de vinaigre. Que devant eux leur table soit un piège, et leur abondance un traquenard. Que leurs yeux sont ténèbres pour ne plus voir, fait qu'à tout instant les reins leur manquent. Déverse sur eux ton courroux, que le feu de ta colère les atteigne. Que leur enclos devienne un désert, que leur tente soit sans habitants. Il s'acharne sur celui que tu frappes, il rajoute aux blessures de ta victime. Charge les temps sur toi, qu'il n'ait plus d'accès à ta justice. Qu'il soit rayé du livre de vie, retranché du compte des justes. Et moi, coupé, blessé, que ton salut, Dieu, me redresse. Je louerai le nom de Dieu par un cantique, l'exalterai par l'action de grâce. Cela plaît à Dieu plus qu'un taureau, qu'une forte bête avec cornes et sabots. Ils ont vu les humbles, ils jubilent, chercheurs de Dieu, que vive votre cœur. Car le Seigneur exauce les pauvres, il n'a pas méprisé ses captifs. Que l'acclame le ciel et la terre, et la mer et en eux tous ceux qui vivent. Car Dieu viendra sauver Sion et rebâtir les villes de Juda. La lignée de ses serviteurs en hérite, et les amants de son nom y demeurent. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis descendu dans les ténèbres de la mort, au matin que j'entends ton amour. Premier chant du serviteur, page 285. Voici mon serviteur que je soutiens, mon élu qui a toute ma faveur. J'ai mis sur lui mon esprit pour qu'il apporte le droit aux nations. Il ne crie pas, n'élève pas le ton, ne fait pas entendre sa voix dans les rues. Ne rends pas le roseau broyé, n'éteins pas la flamme vacillante. À coup sûr, il fait connaître le jugement et les illatants de ses instructions. Il ne vacille pas, n'est pas broyé, tant que le droit n'est établi sur terre. Ainsi parle le Seigneur qui a créé et déployé les cieux. Lui qui a fermé la terre et produit sa végétation. Je t'ai appelé dans la justice, je t'ai pris par la main. Je t'ai modelé puis destiné à être l'alliance de la multitude. Je t'ai fait lumière des nations,
sont les habitants des ténèbres. C'est moi qui suis le Seigneur, tel est mon nom. Je ne céderai pas ma gloire à un autre, ni aux idoles la louange qui m'est due. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en cœur, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 147. Il envoie son verbe sur terre, rapide pour sa parole. Il dispense la neige comme laine et répand le givre comme cendre. Il jette sa glace par morceaux, à sa voiture qui peut tenir. Il envoie sa parole et fait fondre. Il souffle son vent, les eaux coulent. Il révèle comme sa parole ses lois et jugements à Israël. Pas un peuple qui l'ait ainsi traité, pas un qui ait connu ses jugements. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es Père du ciel et de la terre. Tu nous as révélé ta gloire. En ton Fils bien-aimé. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle. Le vrai sens des miracles du Christ. Un prophète n'est méprisé que dans son pays et dans sa maison. Et il ne fit pas là beaucoup de miracles à cause de leur incrédulité. Mais, dira quelqu'un, n'est-ce pas au contraire une raison d'en faire davantage ? Car puisque l'Évangile marque qu'il était admiré à cause de ces miracles, pourquoi n'en faisait-il pas un grand nombre dans un pays où il n'était pas considéré comme il méritait ? C'est parce qu'il ne cherchait jamais sa gloire dans ses œuvres miraculeuses, mais le seul avantage des hommes. Comme donc les miracles ne gagnaient rien sur ceux-ci,
Jésus-Christ méprisa la gloire qui lui en serait revenue. Et il ne voulut pas qu'un plus grand abus de ses grâces rendît ces hommes plus punissables. Cependant, remarquez combien il avait laissé passer de temps et combien il avait fait de miracles avant de revenir à Nazareth. Et néanmoins, ils ne le peuvent encore souffrir, et leur envie en devient plus furieuse. Mais d'où vient, me direz-vous, qu'il a voulu faire parmi eux quelques miracles ? C'était pour ne pas donner sujet à ce peuple de lui dire « Médecin, guéris-toi toi-même ». C'était pour l'empêcher de se plaindre de lui et de dire qu'il les haïssait, qu'il était leur ennemi et qu'il méprisait ses concitoyens. C'était encore pour les empêcher de s'excuser et de dire « S'il avait fait des miracles parmi nous, nous aurions cru en lui. » C'est pourquoi il en fait quelques-uns et s'abstient d'en faire davantage, pour accomplir d'un côté ce qui était de son devoir et pour éviter de l'autre d'attirer sur eux une plus grande condamnation. Considérez, mes frères, la modestie du Fils de Dieu. Il ne les méprise pas, il ne les traite pas avec aigreur, mais il leur dit avec douceur extrême. Un prophète n'est méprisé que dans son pays. Et il ne s'arrête pas là, mais il ajoute « et dans sa maison », pour marquer, je crois, ses propres frères. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Il ne fit pas beaucoup de miracles à cet endroit-là à cause de leur manque de foi. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus se rendit dans son lieu d'origine et il enseignait les gens dans leur synagogue, de telle manière qu'ils étaient frappés d'étonnement et disaient « D'où lui viennent cette sagesse et ces miracles? N'est-il pas le fils du charpentier? Sa mère ne s'appelle-t-elle pas Marie et ses frères Jacques, Joseph, Simon et Jude? Et ses sœurs ne sont-elles pas toutes chez nous? Alors, d'où lui vient tout cela ?» Et ils étaient profondément choqués à son sujet. Jésus leur dit « Un prophète n'est méprisé que dans son pays et dans sa propre maison. » Et il ne fit pas beaucoup de miracles à cet endroit-là, à cause de leur manque de foi.
Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servant juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu as embrassé notre faiblesse et tu n'as fait qu'une chair avec elle. Ô Christ, en ta grande amitié, par ta croix sois la force de ton Église. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu trois fois sainte, louons, saint et le Père, source de toute sainteté, saint et le Fils, image du Père invisible, saint et l'Esprit qui sanctifie toute la création. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, tu es venu habiter parmi nous pour nous montrer la miséricorde du Père. À ton commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce
Pour ta plus grande gloire, Seigneur, tu as suscité dans ton Église Saint Ignace de Loyola. Permets qu'avec son aide et à son exemple, après avoir combattu sur la terre, nous partagions sa victoire dans le ciel. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.